Bishop Sheldon Mwesigwa ebi n'ebindi abigambire eizooba rya nyomwebazyo obu abaire nabugana abakuru b'amashomero, ba memba ba board kuruga omu mashomo na munonga ago agari ahansi y'obureeberezi bwa Nkore. Tweta abeebembezi b'amashomero nka ba headmasters, abarikubeebembera obukiiko bwa school management na PTA na board of governors ahabwa senior kandi n'okukwatanisa n'ab'eby'obutegyeki nka LC5 nooreeba twaba tumwine aha nawe nakyo nikiyamba munonga. Nambwenu ekindi eki turikusiimira Mukama n'okureeba ngu amashomero aga tutaire omuranga omu bazaire baamanya ngu amashomero n'agaabo. Omwana omu by'obwegyese, Isingiro enyima niho yaabaire eri enyima munonga ahabw'obureeberezi, kwonka eki ndikugambira hati Isingiro rigiireyo kimwe kandi turiyo nituraganisa nka ba Ssaabadiikoni boona abaaba bari aha n'abajwekyerwa baabo, management bodies zoona ezaaba ziri aha, okuruga omu rurengo tukaza omu rundi. Aba PTA chairpersons na management, members ba board of education na Bishop waitu na LC5 chairman wa district n'okuteesa kureeba aha mutindo gw'eby'obwegyese omuri Isingiro district. Nitusiima Ruhanga ahabw'okuba amashomero gatandikire ku improvinga kwonka nitureeba ngu agatakakozire gye gashemereire kukora gye n'okukiraho. Orukiiko oru rwetabiremu n'abeebembezi ba disiturikiti y'Isingiro. Isingiro nk'oku mwanimugamba ngu we are the performing district, we are doing that ahabw'okugira ngu nitukwatanisa twena twine eki barikweta team work. Twareeba ngu Isingiro omwaka ogu ekozire gye kandi nka Diocese ya Ankole omu ihanga ryona tureebire first grade percentage pass omu PLE tukozire 20.3 percent. Twaza aha itendekero rya Bishop Stuart University obu barikumariira eki beetsire Bishop Stuart Week oku abeegi babuuriirwe engiri baikiriza Mukama kuba omujuni waabo. Aim is to draw people to Christ but also to showcase what we do as a university because we are here for transformative education and we aim at giving education in its fullness. My prayer is that at the, the campus they behave properly, they dress properly, they study properly, or they, they are lectured properly, and nothing good they miss. Twaza ahari Boma Primary School kw'omuringo gumwe gw'okusiima abeegi abaakozire gye PLE ab'omwaka 2024 abaashomiireyo bashaziremu okubarongoora. Ahabwa Boma Primary School, abeegi mwenda ahari 25 abaashutamiireyo baiziire omu grade y'okubanza kandi baingi ahari aba batungire ebiconco bitari bimwe na bimwe omuri emifaarasi, burangiti n'ebindi bingi. Hati omu bwire obwe harimu eki barikweta competencies, omwana eki arikubaasa kukora gye. Hati ekyo nikigyenda n'ekindi eki barikweta continuous assessment. Abeegi abarikuza kweyongyerayo omu siniya baashabwa okugira emicwe. Nkaabaire niinyenda ngu omwana yaaruga ahansi n'emicwe mirungi kandi agigumizemu n'omu upper levels ahu arikuba naashomera. Abeegi ba siniya okubanza n'abarikutandika kushoma ebiro 17 by'okwezi kwa kabiri omu mwaka 2025.